Абзиара шәымаз, ателехәаԥшцәа, аефир аҿы аподкаст «Абжьы рацәа». Иахьа ҳастудиаҿы дсасны даҳҭоуп Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент Зураб Џьапуа. Бзиала шәаабеит ҳастудиахь. Бзиара збаша. Зураб Џьота-иԥа, ҳаиқәшәара зызку иахьа сынтәатәи ашықәс афольклорҭҵааҩы, кавказдырҩынага, аепосҭҵааҩы, акритик, алитературатә критик Артур Аншба 90 шықәса ихыҵит. Нас абри инадҳәаланы иҭыҵит ашәҟәы, шәара иҭшәыжьит, авторс шәамоуп, аԥсышәалагьы урысшәалагьы, Артур Артиом-иԥа Аншба иԥсҭазаареи ирҿиаратә мҩеи инарыдҳәаланы. Зегь раԥхьаӡагьы шәызлалагарц исҭаху, ишԥаҟалеи абри Артур Аншба ирҿиара шәара иҳалымкаала шәышԥадҳәалахеи? Ус иҟалеит, сара сыԥсҭазаараҿы, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет саналгоз, адипломтә усумҭа зыҩуан, зегь реиԥш, астудентцәа зегь реиԥш, напхгаҩыс дсыман Шоҭа Салаҟаиа. Сдипломтә усумҭа арецензиа азыҳәа Артур Аншба ииҭеит. Арецензиа ииҩыз аҿы ус иҳәоит, игәаанагара ҳасабала, адиплом автор сара сзы. Еиуеиԥшым авторитетқәа дырцәымшәакәан игәаанагара иҳәоит, иаҳҳәап, Васили Абаев иусумҭа азыҳәа ииҳәаз сгәаԥхеит, насгьы сара сусумҭаҿы, сусумҭакаҿы агәаанагарақәа реиҿагылара ыҟоуп ҳәа ииҳәаз иашан иҳәеит ҳәа. Убри сара даара исгәаԥхеит, абри абас обиективла ииҩыз, нас иара ахәшьара 5 сиҭеит, убри нахыс Артур Аншба, ишԥасҳәари, сгәарахәыцқәа дыркьысит, уи хымԥада, уаанӡагьы издыруан, иҭҵаамҭақәа срыԥхьон, уи азоуп еиҿагылара ҳәа исҳәозгьы зызбаз. Убри анаҩс, сара ауниверситет ашьҭахь Москва аспирантура, адунеитә литература институт аҿы аспирантура сҭалеит. Салган санаауаз, ихыркәшаны, адиссертациа хьчаны саныхынҳәы ашьҭахь, сара ус иҟалеит, исынасыԥхеит, актәи оппонентс ҳәа Владислав Арӡынба дсыман. Саныхынҳәы, аусура сыздызкылоз Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿгьы Владислав Арӡынба иакәын. Усҟан директорс даарҭеит, директорс даалырхит, аамҭа маҷны ицахьан. Убри снапаҿы исиркит, ажәа ахы умҳәакәа аҵыхәа узҳәом рҳәоит, снапаҿы исиркит абри Артур Аншба инапылаҩырақәа згәылаз апапка. Апапкагьы акыр идун, абри уахәаԥшны, ахәшьара аҭаны, шәҟәны еиқәуршәарц ҳәа. Абас еиԥш сеиҳәеит, ашәҟәы ахаҭа абриоуп иара еиқәсыршәаз, ашәҟәы еиқәсыршәеит, ари 1989 шықәса азоуп иансиҭаз, ашәҟәы еиқәсыршәеит, аҭыжьра азыҳәаны атипографиахь исышьҭит, аибашьра иалагеит. Аибашьра ашьҭахь ҳаныхынҳәы, анапылаҩырақәа сара сахьынхозгьы иӡит, иахьынсыжьызгьы иӡит, аха насыԥ, иара анапылаҩыра, абри ашәҟәы иагәылоу анапылаҩырақәа ҩ-папкак иргәылан, избанда ирацәаны иҟан. Убыс иҟалеит, атипографиаҿы, ҳара ҳҭыжьырҭаҿы, Роман Аргәын аибашьра ашьҭахь шықәсык инацынгьы ицахьан, абас машәыршәа ҳанеибаба атипографиаҿ саннеи, ара папкакгьы ыҟоуп, иҳәеит, уара еиқәуршәаз, уара узҿыз ҳәа, ажәакала, абри анапылаҩырақәа рҟынтәи папкак еиқәхазаап, абри иахьырбылуаз аццышә иалхны убри апапка еиқәхеит, аҩбатәи апапка, абри ашәҟәы анҵәамҭа. Уи сара ԥхыӡк еиԥшоуп сшаниаз, иџьашьатәны, инашананы убыс избеит, избанда иӡхьеит, уаҳа акгьы ааӡам ҳәа сыҟан. Убри нахыс ҿыц аиқәыршәара салагеит ашәҟәы. Ҿыц еиқәыршәара салагеит, Нас Ема Аншба, иара Артур иаҳәшьа, убри даараӡа лыԥсаҭа бзиахааит, уажәы ааигәагәышьоуп лыдунеи анылԥсахыз. Убри кыр дсыцхрааит, насыԥны абри иара ихатәы библиотекаҿы, иара иҩны, иквартираҿы еиқәхаз маҷымкәа иҟалеит абарҭ анапылаҩырақәа, нас хәыц-хәыц, бӷьыц-бӷьыц абас ишьақәсыргылеит, нас уаанӡа аԥхьа инеиқәсыршәоз акассетақәа еиқәханы иҟан, урҭ акассетақәа инасыԥны хәҭак еиқәхеит, урҭ ҿыц ихызҩылааит. Ажәакала, абас ауп сара Артур Аншба ирҿиаратә ԥсҭазаара, иԥсҭазаара ахаҭа, инысмҩа шысзааигәахаз, сшазааигәахаз. Шәеилкаауп. Ҳазааҭгыларц сҭахуп маҷӡак иара дызхылҵыз иҭаацәа. Уаҟа аинтерес зҵоу афактқәа ыҟоуп, нас, иахьынӡаздыруа, иара иаб занааҭла дынџьныр-енергетикын, усҟантәи аамҭазы Москва аҵара далгахьан. Иара иангьы декономистын, уи ларгьы Москва аҵара лҵон. Нас ас еиԥш иҟаз аҭаацәа, жәаҳәарада, дара рҿы диит, абас еиԥш заԥхьаҟа иҵарауаҩхараны иҟаз Артур Аншбагьы. Аха уа иҟан ахҭысқәа, иаб 36-тәи ашықәсқәа рзы хара идҵаны Воркутаҟа дахыргоит, хышықәса дҭакын, аха дгьежьуеит анцәа иџьшьаны, аха даҽазнык 42 шықәса рзы деиҭадырӡуеит иаб, убысҟан иԥсҭазаарагьы далҵуеит, нас маҷк иаамҭа аҿҳәара анҵәара шагыз. Дзыхдырҟьоз абри иаб еиҳарак харас идырҵоз? 1990-тәи ашықәсқәа рзы ҳәа, нас уҳәар ауазар, салагеит ари инапылаҩырақәа иархив ҵаара. Убасҟан аахыс ушьҭа заҟа ҵуа жәбоит, ушьҭа санхәыцуа, абри аусура саназхәыцуа, схы саназхәыцуа, ари ҩынтә иҟасҵеит абри иара инапылаҩырақәа, ифольклортә нҵамҭақәа ацәыжьра ҩынтә иазсырхиеит. Изысҳәо, убысҟан сара абри иара иԥсҭазаара, иаб, иан ирыхҭысыз аԥсҭазаара, дара иашьеи еиҳәшьеи шырааӡаз, изнысыз амҩа саназхәыцуаз, аиаша шәасҳәап, Ема Аншбеи сареи зны-зынла ҳаидтәаланы лара лылаӷырӡқәа анаауаз, саргьы сгәы ныԥшаауаз акыр ирацәан. Избан акәзар, абри абасҟак ихганы аҵарауаҩ, арахь ирҿиаратә ԥсҭазаара аамҭа изыԥҵәахаз 20 шықәса еиҳамкәа, абасҟак ихганы, абасҟак злаҟаиҵеи ҳәа, иџьашьаны, аиаша шәасҳәап, абжьы сахьцәажәогьы абри исныруеит аҟынтәи схәышәжьы қақаӡа еилагылоит, убасҟак ҟаиҵеит. Иабгьы иангьы аԥсуа интеллигенциа усҟантәи аамҭазы ҳәа акыр здыруаз, акыр зылшоз уаан, Тҟәарчал ргылараҿы нџьнырны, ишыбҳәаз еиԥш, убыс аус иуан, аха уи инаԥынҵаны иара абри аурыс интеллигенциа, асовет аамҭа азыҳәантәи аинтеллигенциа урҭ дрыдҳәалан, хымԥада. Уи азоуп изишьклаԥшуаз. Иҟынтәи харада хара рыдҵан рымҳәои, иҳамдыруеи, убыс еиԥш изныкымкәа, иҩынтәымкәа дахыргеит, дырӡит. Уаҳагьы ԥсыхәа имҭакәаны, игәы кыдыргыланы, ишԥасҳәари, дычмазаҩхеит, убыс иԥсҭазаара далҵит. Иан абри иаб дҭаркуанаҵы, иара усҟан иуҳәар ҟалоит, Артур дыԥшқан, зынӡа иаб илахьҭа ҭаԥшыха имаӡаӡакәоуп ишизҳаз иара. Сара ус џьара исҳәоит абри иара изыскуа астатиақәа рҿы, иҟалап абри иаб илахьҭа дҭамԥшыкәа дахьааӡахаз акәхап ичымазарақәа цәырызгаз ҳәа. Иан зны Лыхны, зны ҽаџьара, избанда дара, ишԥасҳәари, зны Хәаԥ, абас ана дынкыдгыло, ара дынкыдгыло, убас ауп лхәыҷқәа шылааӡоз. Нас аҵыхәтәаны илулакгьы ани ақырҭшәа, ақырҭуа бызшәа анааи, илулакгьы Хәаԥынтәи дгьежьны Аҟәа ашкол дҭалҵеит. Аҟәаҟа даалгоит, абри иахьа иаҳдыруа аурыс школ аҿы дҭалҵеит. Ажәакала, ан лхәыҷқәа мырӡкәа аҵара длырҵеит, насгьы аҵара ду длырҵеит. Иара аԥсуа институт, усҟан институтын, иахьатәи ҳауниверситет, убри даналга ашьҭахь, иара уа аусура ҳәа дааныркылоит акафедраҿы. Нас шықәсқәак рнаҩс Москваҟа адунеитә литература институт ахь дцоит аспирантурахь. Иҩызцәа убысҟан аҵара еицызҵоз ауниверситет аҿы Владимир Ацнариа дугару, Владимир Агрба дуҳәару, Владимир Далсалиа уҳәару, абас иҩызцәа иџьашьаны акәын ишырҳәоз абри заҟа даԥхьоз ҳәа, заҟа алитература даԥхьоз, иара иҩызцәа алитература, асахьаркыратә литература аҭҵаара иалигалон, егьи дара, иара аԥсшәа идырҵон. Аԥсшәа азыҳәа дыԥсыҽын, избанда, аурыс школ иҵартә еиԥш аҭагылазаашьа имаӡамызт, убри аԥсшәа идырҵон, насгьы ибзиаӡаны иҵеит иара аԥсшәа. Даара ибзианы иҵеит. Иара абыржәы ахәбатәи атом иҭҵаамҭақәа ԥшь-томк ҭҳажьхьеит. Ахәбатәи атом иагәылаларан иҟоуп ажәытә бырзенцәа рмифқәа, убырҭ аԥсшәахь еиҭеигеит. Аиаша шәасҳәап, иааџьоушьаратә иҟоуп, изакә аԥсышәоу излеиҭеигоз убасҟаара иҵауланы. Изысҳәо, абри даара иџьоушьаратә иҟоуп, аиаша шәасҳәап, аҵарауаҩ ихигаз, дышқәыԥшыз, дшыхәыҷыз, дышмаҷӡаз, 50 шықәса аҵарауаҩ изыҳәан уи зынӡа ишықәсӡам уҳәаратәы иҟоуп. Аха абри зегьы даиааины ҵарауаҩ духеит. Насгьы уигьы џьара ус игәаанагара сҳәахьеит, абри сышәҟәы уажәы ааигәа иҭсыжьыз аҿгьы исҳәоит, амилаҭ рхьаа. Аԥсуаа ахаангьы ахьаа ҳаман, иахьагьы иҳамоуп. Абри ҳаполитикатә, ауаажәларратә қәԥара ишаҿу иаҿын, иаҳҳәап, ари 1960-тәи ашықәсқәа инадыркны. Иара, Артур Аншба, уи дшалагылаз далагылан. Ижәдыруеит ари аԥсуа шәҟәы ҳәа аҭоурых аҿы ахьӡ змоу, убри сара иахьынӡеилыскааз, ишеилыскааз ала, авторцәа раԥхьа игылаз, аредакторцәа раԥхьа игылаз иара иакәын. Убасҟаара идыррақәа ыҟан, аԥсшәазгьы, аурысшәазгьы, аполитиказгьы, убри иуаажәларратә қәԥараҿгьы абас иҵарны, абасҟаара изиныруаз, сгәанала, абри иаб ирӡра, иан ауадаҩрақәа зегьы лызхымгакәаны, заанаҵы лыԥсҭазаара далҵит. Ажәакала, абарҭ ахьаақәа зегьы, са сгәанала, ишьеиурц иҭахушәа, ахақәиҭра иаанагоз бзианы идыруан, хымԥада, убри азы абри иуаажәларратә қәԥара даҽакы иузадымкыло убыс иҟан Артур Аншба. Артур Аншба ихьӡ анаҳҳәо, иаразнак ҳхаҿы иааиуа, нас, Нарҭаа репос ауп ҳәа азгәаҳҭар ҟалоит, избан акәзар, уи, нас, араҟа шәҟәаҿгьы иаҳәоит, 100 инареиҳаны аусумҭақәа ԥиҵахьан, нас, абри Нарҭаа репос иадҳәалан, насгьы уи иара ихала ианиҵозгьы ыҟан, абжьынҵақәа иман, анапылаҩырақәа иман, изҳәаз еиԥш, даараӡа ирацәаны дадҳәалан Нарҭаа репос, иара ишәҟәқәагьы ҩба ҭыҵхьан абри инадҳәалан, убри маҷӡак шәалацәажәарц сҭахуп. Аԥсуа нарҭтә епос иақәҿиеит ҳәа уҳәаратәы иҟоуп абри 60-тәи ашықәсқәа, 20-тәи ашәышықәса азыҳәа, избан акәзар, ҩыџьа ауаа, даара абаҩхатәра бзиа змаз ауаа, Шоҭа Салаҟаиеи Артур Аншбеи, абри рдиссертациатә усумҭақәа, ркандидаттә диссертациатә усумҭақәа, аӡәы Қарҭ, егьи Москва, Қарҭ Шоҭа Салаҟаиа, Москва Артур Аншба, Нарҭаа репос иазкхеит рдиссертациатә усумҭақәа. Артур Аншба идиссертациатә усумҭа абри Нарҭаа репос апоетика иазкын, апоетикеи астили аиҿартәышьа иазкын. Усҟантәи аамҭазы ҳәа, иара 60-тәи ашықәсқәа рынҵәамҭа азоуп адиссертациа анихьчаз, 1966 рзыҳәа, усҟантәи аамҭазы ҳәа иара Кавказ, Нарҭаа репос ишыжәдыруа, Кавказтәи ажәларқәа егьырҭгьы иртәуп. Кавказ иахьакәзаалакгьы џьаргьы Нарҭаа репос апоетика иазкны аусумҭа, амонографиатә усумҭа ыҟаӡамызт. Иара иоуп аԥхьаӡа акәны уи изҩыз аепос аиҿартәышьа, усҟантәи аамҭазы иикыз аматериалқәа, иара имаз аматериалқәа, еизганы иҟаз аматериалқәа рыла, убри инацҵаны иара ианҵамҭақәа, иашаны ибҳәеит, иара анҵамҭақәа усҟангьы иҟаиҵон, хымԥада, 1960-тәи ашықәсқәа рзыҳәа, убарҭ зегьы еиҿыбааны, даараӡа аусумҭа, крызҵазкуа аусумҭа аԥиҵеит. Кавказ зегьы азыҳәа, аепосҭҵаара зегьы азыҳәа. Адиссертациа анихьча ашьҭахь, Аԥсныҟа данаа, ара аинститут аҿы аусура даналага, Аԥсуа ҭҵааратә институт аҿы, усҟан Аԥсуа институт ахьӡын, убри анаҩс, 1982 шықәса азыҳәа аԥсуа фольклори аҵабырги ҳәа ахьӡны, абхазский фольклор и действительность ашәҟәы бзиаӡа ҭижьит, уаҟа хык, иалкаау хык Нарҭаа репос иазкуп, егьи аԥсуа фольклор ажанрқәа зегьы. Ари ашәҟәы, хымԥада, Артур Аншба ари итеориатә зыҟаҵара зегьы аныԥшит инагӡаны, етнографк иаҳасабала џьара дааԥшит, аԥсуа фольклори аҵабырги, ареалтә ԥсҭазаареи ҳәа еидкыланы. Ари егьдоктортә диссертациан иара, хымԥада, аха уи ахьчара даламгеит, иара инырхьазар акәхарын, ичымазара, аамҭа заҟа имаҷны имаз ҳәа азеиԥш, аха аусумҭа ахаҭа, абра аҩбатәи атом аҿы иагәылоуп иара, аусумҭа ахаҭа аԥсуа филологиаҿы, аԥсуа филологиа мацара акәым, Кавказ ҭҵаара зегьы аҿы даара еицамкәа иҟоуп, хымԥада, ҵакыла, материалла, шьақәгылашьала, абри иара Артур Аншба иаамҭазы ҳәа рыԥсы ҭан, иҟан афилологиа, афольклорҭҵаара апатриархцәа, иаҳҳәап, Борис Путилов, Чистов зҳәаз еиԥш, Гусев, ирацәаҩны, Пропп, аҭҵааҩцәа дуқәа, убарҭ иусумҭақәа, абри зыӡбахә сҳәақәаз рыдагьы егьырҭгьы анроулак, абри аотзыв ҳасабала ахәҿыҭрақәа ҟарҵон, иааџьоушьартә еиԥш, заҟа баҩхатәрала иҩу, заҟа ихәарҭоу аҭҵаара азыҳәа ҳәаны убри ахәҿыҭрақәа маҷымкәа иҟоуп, иеиқәхақәаз иаҳәшьа Ема исзылԥшааит, абри сара сыҭҵаамҭаҿы урҭ рыӡбахәқәа сҳәоит. Ажәакала, Кавказтәи аепосҭҵаара, нарҭ дырра, иара иааидкыланы Кавказҭҵаара, Артур Аншба иҭҵаамҭақәа, Артур Аншба иусумҭақәа акырӡа аҵакы арҭеит Кавказҭҵаара зегьы, акырӡа аҵакы арҭеит, акыр идырҵаулеит, уимоу идырԥшӡеит сҳәар ҟалоит. Избан акәзар, абри аҭҵаашьақәа еиуеиԥшым, ари иҭуҵаауа атекстқәа заҟа рыбжьы уаҳауа, заҟа рҵакы узгәаҭоу, убриоуп ихадароу. Уи аҟынтәи атеориа аганахьала, абри сыҭҵаамҭаҿы, саҭашәымҵан сара ҳәа сыҭҵаамҭа аӡбахә ахьысҳәо сааҟәымҵӡакәа, сыҭҵаамҭаҿы исҳәоит абри филолог ду Веселовски, адунеи зыхьӡадыруа, убри итрадициақәа идызбалоит, иаҳҳәап, иҭҵааратә традициақәа, егьи Борис Путилов зҳәаз еиԥш, ауниверситет данҭаз иаԥхьашьа шџьаршьоз еиԥш, аспирантураҿгьы ус акәын иара. Аспирантура данҭазгьы Москва, абри заҟа Москва саргьы, сара сколлегацәа аӡәымкәа-ҩыџьамкәа уи адунеитә литература институт аҿы аспирантура ҳахысуан, уаҟа иара иқәлацәа усҟантәи аамҭазы ҳәа иааҟәымҵӡакәа, кырынтә иӡбахә рҳәон, иаҳҳәап, хаҭала сара снапхгаҩы, сызҵаарадырратә напхгаҩы Виктор Гацак. Акырынтә игәалаиршәон Артур Аншба заа иԥсҭазаара ахьиԥсахыз игәы иаланы, зҳәаз еиԥш, убыс дыргәалашәо дынхеит иҩызцәа. Иара нарҭтәи епос инаваргылангьы, Артур Аншба иӡбахә ҳҳәар ҟалоит абри аԥсуа литература критикк иаҳасаб ала. Нас абраҟа иазгәаҭоуп, иара аԥсҭазаараҿы даараӡа дуаҩ иашан, ҟазшьала. Иаҳҳәап, абри ҳаԥсуа шәҟәыҩҩцәа рҩымҭақәа анҭыҵуаз данаԥхьалак ашьҭахь, иара иҟаиҵоз акритикагьы абри иҟазшьеиԥш убраҟагьы аиаша иҳәон. Уи зынӡаск ииашаны иазгәабҭеит, Аруна. Иара аӡәы дилаҩашьаӡомызт Нарҭаа рызҵаараҿгьы, алитература азҵаараҿгьы, алитературатә критикаҿгьы. Иажәа еицамкын, иажәа ҵаулан, насгьы обиективла ахәшьара аиҭон алитература, иахьатәи ҳлитературатә критика ирыцҳарахаз даара иԥсыҽхеит. 80-тәи ашықәсқәа рзыҳәа, 20-тәи шәышықәсазы абри, 70-тәи ашықәсқәа рзыҳәа аԥсуа жәабжь иазкны полемика хызтыз, иаҳҳәап, уаҟа акыр иҵарны иқәгылеит Миха Лакрба иновеллақәа, иара убас иара аԥсуа жәабжь ацәырҵшьа, аҿиашьа зҳәаз еиԥш, изаҟаразаалак авторитетк дацәымшәакәаны игәаанагара иҳәон. Зны-зынла, уи сара ибзианы издыруеит, аха уахь салалар сҭахым, зны-зынла убри авторитетқәа дырцәымшәакәа игәаанагара ахьиҳәоз аҟынтәи, џьара хьӡык, ԥшак анивсуазгьы ыҟан. Иаҳҳәап, иара ани Дырмит Гәлиа ипремиа азыҳәан ишәҟәы анықәыргылаз. Убра иҟалахаҭаз, аиаша ҳҳәозар, убыс еиԥш аӡәгьы издырӡом, аха иара икритикаҿы, итекстқәа рҿы, иҩышьаҿы ицакра иқәымкәа дахьыҟаз азоуп ҳәа сгәы иаанагоит сара. Имоуӡеит Дырмит Гәлиа. Имоуӡеит, имоуӡеит. Имоуӡеит, иааџьоушьартә иҟоуп иахьимоуз, аха абри, абарҭ адыррақәа, абарҭ аинформациақәа урызхәыцыр, иџьоушьо ҳәагьы ыҟаӡам, убыс иҟалеит. Аха аус злоу, аус злоу икритикатә статиақәа ҵабыргыхаҭаны ирылҷҷаауоуп ишыҟоу. Иахьатәи ҳлитература аҭҵаараҿы, иахьатәи ҳлитературатә критикаҿгьы, насгьы даара лассы-лассы, илассы-лассы аҩымҭак анҭыҵлак иақәҿиҭуан иара, еиуеиԥшым журналқәа рҿы, аизгақәа рҿы астатиақәа икьыԥхьуан, иара убас иара аҳәаа анхыҵгьы Москва литературатә журналқәа рҿы иникьыԥхьуаз рацәан астатиақәа урыс бызшәала. Аԥсышәала ара Аԥсны, аурыс бызшәалагьы, нас иара убыс еиԥш иҟазшьан, агазеҭ аҿы иаҳҳәап, усҟан иҭыҵуаз, иахьа Республика Абхазиа агазеҭ аҿоума, Аԥсны аҿоума, абри алитературатә процесс ацашьа, иаҳҳәап, алитература абри ашықәсқәа рзыҳәа, апроза абри ашықәсқәа рзыҳәа нахьыдҵаны, ма апоезиа, абас еиԥш иааидкыланы сахьаркыратә ҩымҭақәа ахәшьара анриҭоз рацәан. Уи, хымԥада, алитература аҿиараҿы даара ихәарҭан, даара ишьаҭан, зҳәаз еиԥш. Иахьатәи аамҭазы, нас, араҟа Артур Аншба илшамҭақәа акымкәа-ҩбамкәа иазгәашәҭеит, шәаҳәарада. Иахьатәи аамҭазы Артур Аншба иеиԥш иҟоу, ҳаԥсуа литература ҳалацәажәозар, иара нарҭ дырра ҳалацәажәозар, иара иааидкыланы, нас, ҳаԥсуа интеллигенциа, ҳаԥсуа рҵарауаа рыӡбахә анаҳҳәо, иахьатәи аамҭазы Артур Аншба иарбан ҭыԥу иааникылаз, насгьы, шәаҳәарада, аиҳабыратәи абиԥара Артур Аншба иӡбахә ибзиаӡаны ирдыруеит, дыргәалашәоит, аха иахьатәи аҿар, уи маҷӡак иахьауп ҳәа ҳҳәар ҟалоит, абас еиԥш иҟоу аҵарауаа рыӡбахә зынӡагьы ирыздырӡом. Убри азы иҵегьы иҟаҵалатәуп. Абри абыржәы исыбҭаз, Аруна, азҵаара зегь раҳа ицәгьоуп. Аҭак аҟаҵара иаҳагьы иуадаҩуп. Избан акәзар, афырхацәа зегьы дара раамҭа иафырхацәоуп, раамҭа. Аамҭа еицәырнагозаап. Иахьа, ишԥаҳҳәари, аблақәа зысҳәо, нас, ахәшьарақәа хазуп, иахьа аамҭа ҽакала иҟалеит. Аха иахьатәи ауаҩы, дарбанзаалакгьы иахьатәи ауаҩы дахьынтәаауа, иацтәи афырхацәа идыруазароуп, хымԥада, урҭ дырхьыԥшызароуп. Абри рхы-рыԥсы иашьҭамлакәа, хацәынмырха, ус уҳәар ауазар, аҭҵаара иаҿыз, имхьан иаҳҳәон еиԥш, авторитетқәа дырцәымшәакәа, обиективла арҿиамҭақәа аԥызҵоз, убарҭ рыхьӡ камшәозароуп. Иаҳҳәап, иқәыргылар азҵаара иахьатәи ҳаамҭазы ҳәа, са сықәлацәа, са исеиҳабацәоу, исеиҵбацәоу рҿы иҟоума Артур Аншба иеиԥш аҭҵааҩцәа ҳәа? Уи даара исцәыцәгьоуп аҳәара, иҟаӡам сҳәар, инагӡаны ииашамхар ҳәа сшәоит, иҟоуп сҳәаргьы инагӡаны ииашамхар ҳәа сшәоит, аха еиҭахгьы аҭак ус иҟасҵап, абри Артур Аншба иара иаамҭа дафырхаҵан. Аха даҽакгьы ацҵара сҭахуп, абри иахьа ажәаԥҟа бзиа иҟоуп аԥсуаа ҳҿы, ар ирнымиацт хаҵа ӷәӷәоуп ҳәа. Иахьа зегьы ҳхацәоуп, иахьа ҳхы ҳақәиҭуп, ҳажәлар, Владислав Арӡынба аԥхьа дыргыланы ҳаҷкәынцәа, ҳаӡӷабцәа рхы зыхҭнырҵаз, ҳаԥсадгьыл ахы иақәиҭны иҟоуп, апроблема ҿыцқәа ҳамоуп, хымԥада, аха абри иҟан аамҭак, удырӡыр аныҟалоз зынӡаск, аԥсуа шәҟәы ашьҭахь иҟаз ахҭысқәа шәрыхәаԥш, уи аԥхьа Шьынқәба, Константин Шьаҟрыл, Баграт Шьынқәба, Гьаргь Ӡиӡариа рышәҟәқәа шәрызхәыц, убас заҟа, заҟа, заҟа хҭыс усҟан даараӡа имариан, иаҳҳәап, имариан ахьӡуп, даара агәаӷьра цәгьан. Аиаша уақәӡыр ҟалон. Аиаша уақәӡыр ҟалон убысҟантәи аамҭазы ҳәа. Убысҟантәи аамҭазы ҳәа иахьа зыӡбахә ҳҳәо ҳфырхаҵа Артур Аншба уахи-ҽни амамкәа, изаҟаразаалак гәцарак, гәыҭҟьарак амамкәаны, абри иуаажәлар рхақәиҭра азыҳәа ақәԥара зшаҿыз даҿын иҩызцәа дрыдгыланы. Убарҭ афырхацәа зны-зынла ус иҟоуп иахьа зхала зхы ӡырзго ауаа. Ус акәымкәан, убарҭ афырхацәа, аҿарацәа, ашкол иҭоу инеиркны, астудентцәа, иҵегьы еиҳау зҳәо, убарҭ афырхацәа рдыруазароуп. Иаҵшьны исҳәоит, иахьа Артур Аншба иара иҵакы, иара инапкымҭа, иара иҟаиҵаз аҟынӡа аҩаӡара аманы, деилкааны даҳдыруа, даҳзымдыруа аҳәара цәгьоуп. Иҟалап, даҳздырӡом, иаҳа иақәшәозар аҭак. Убри азоуп абарҭ иусумҭақәа. Уаанӡа шьҭа иара абри ашәҟәгьы иасахьоу жәбоит, ушьҭа анапы иаганы, абас иусумҭақәа хә-томк аҭыжьра разырхиара ҳалагеит 2024 шықәса азыҳәа. Сынтәа анцәа иҳәоны ахәбатәи атом хҳаркәшоит, нас аԥхьаҩ иаҳа ибо, иаҳауа, ушьҭа иҩымҭақәа, ирҿиамҭақәа мԥсуа, убыс иҟалоит, убригьы сара хаҭала, сколлегацәа хықәкыс иҳамоуп. Шәеилкаауп, иҭабуп даараӡа иахьатәи ҳаиҿцәажәаразы, жәаҳәарада, нас, ауаҩы иус, иажәа, нас, иргәалашәонаҵ, ирҳәонаҵы, уи жәаҳәарада ԥсра иқәӡам, Артур Арншба иеиԥш иҟаз ҳҵарауаа, нас, еснагь ҳаԥсуа интеллигенциа хазырҭәаауаз аӡә иакәны убыс еиԥш даанхоит, иҭабуп ҳаиҿцәажәаразы. Иҭабуп даара. Акыр иаԥсоу ҳтелехәаԥшцәа, шәара шәахәаԥшуан аподкаст «Абжьырацәа», ҳастудиаҿы дсасны даҳҭан Аԥсны аҭҵаарадыррақәа ракадемиа апрезидент Зураб Џьапуа. Абзиараз.